ʻOku ou fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he talaʻofaki ʻosi hono kamataʻaki ʻa e ʻapo e meʻa fakaʻeiki he efiafi ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu ai. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni ke fakakakato e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Pea mafatukituki e fatongia, taulua māhanga. Ko e fakakakato e fakafāmili ʻa e fāmili, kae pehē foki ki he siasi ʻi he efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke fakahoko atu e motuʻa ni. Samisoni Lolo hoku hingoa, lava mai pē mei Nuʻusila, faifekau ai ki siasi ko Leopote. Siasi ena ʻe ʻi ai e pekia kimuʻa ke ne hiki fonua mai ki ʻAositelēlia ni. Pea ʻoku kei tohi pē ʻa e hingoa pea mo e mēmipa ʻo e pekia ʻi he fāmili ʻo Leopote. Pea ʻikai ke ngata ai kae toe foki pea mo e ʻofa pea mei he fāmili, pea mei he tangataʻeiki, pea mei ʻAmelika. Fakafofongaʻi mai e fānau, ʻa ʻAna ʻIkea Vaikeli. Tupu ia ʻi hoku mātuʻa ko Tupou Māhanga pea mo Misieli Vaikeli ʻo Muʻa Niuafoʻou. ʻAna ʻIkea Vaikeli, haʻu ai e motuʻa ni. Pea Taufa, ʻoku haʻu ai ʻa e pekia. Pea telia naʻa te kia ma taʻeʻalomuʻa he fatongia ʻo e efiafi ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he lotu lelei naʻe haʻu pea mo Sīsū. ʻUhinga ʻoku ofongi maʻu pē kitautolu ʻe mate pea ne fai hotau fakatahatahaʻi. Pe ko e hā nai ha fakakaukau ʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e moʻui ʻa e pekia ʻi he efiafi ko eni. ʻUhinga ko e ʻaho ko ia ʻa e pekia pe ko e mate, ʻoku tānaki pea fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻetau moʻui he māmani ko eni. Pe te tau moʻui he taʻu ʻe 70, pe 80, pe 90, ka ko e ʻaho ni ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa ʻetau moʻui. Pea holo pē hoʻo toka, Taʻahine Siosi. Tuku pē muʻa ke u hualela pē ho hingoa ʻi he efiafi ni mo ha manatu melie. ʻE moʻoni pē feinu ʻa Tēvita ke ʻutu mai ha vai pea mei he vai ko ia ʻi he matapā ko ia ʻo Pētelihema. Pea naʻe tutui atu ai ha kau sōtia ʻe toko tolu ke ʻomi e vai ko eni. Ko e taimi naʻe ʻomi ai e vai ko eni, naʻe ʻikai ke inu ia he tuʻi ko eni, ka naʻa ne hanga ia ʻo huaʻi. ʻOku ʻikai taau pea mo au ke u inu ʻi he moʻui ʻa e toko tolu ko eni. Pea ʻoku ʻikai tuha pea mo taau mo he motuʻa ni ia ke tuʻu heni ʻi he efiafi ko eni. Ko hai au ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa e moʻui ʻa e faʻē fita ni. Kae tuku pē muʻa ke ʻomai ha fakakaukau pea mei he folofola. ʻUhinga ko e ʻaho ʻe māvae, ʻoku lahi hono ngaahi lea ʻoʻona ia. Pea ʻoku fakamāvae ʻe māmani ʻo hiki e ngaahi koloa, pea tala pea mo hono lahi, ke fai ʻaki ha fakamāvae. Kae tuku muʻa ke u hanga ʻo fehuʻi kiate kitautolu ʻi he efiafi ni. Kapau ko hoʻo lea tuku ki hoʻo tama pe ko hoʻo fānau pe ko hoʻo ʻofaʻanga, ko e hā nai haʻo lea tuku ʻe fai maʻana? Pe ko e hā nai ha koloa tuku te ke tuku ʻe manatua ʻaki koe ʻi he toenga ko ia hoʻo moʻui? He ko e ʻaho ʻetau mate, ko eni ia. Ka ko e hā nai ha meʻa ʻe manatua ʻaki koe? Moʻoni e lea ʻoku taka hotau fonua. Ko e meʻa moaʻuli, ka ko e ʻulungaanga ʻo e tangata. Moaʻuli ko ha taha ʻoku ne hanga ʻo fai ia ʻe ʻeva maʻa ha taha kehe. Pea ʻi he efiafi ni, ʻoku hanga pē he ʻulungaanga ʻo e pekia ʻo ne moaʻuliʻi pē ia ia. Meʻa pē taha te tau ʻalu mo ia ki hēvani, ko e ʻulungaanga. Ka Ka tuku muʻa ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e tohi fakaʻosi naʻe hiki ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula. 2 Tīmote vahe hono 4, pea ko hono 6 ki hono 8, pea ko e vahe ni pea mo e veesi ʻe malanga ki ai he meʻa fakaʻeiki kotoa pē. Kae tuku pē muʻa ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai ha fakakaukau heni, ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e moʻui ʻetau faʻē. He ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho hoku tukuange. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue, kuo u tauhi maʻu ʻa e tui, ngata ai, kuo hilifaki moʻoku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ē, ʻe he ʻEiki ko e fakamaau māʻoniʻoni. Fakakaukau ʻo e efiafi ko eni, ko e pale ʻo e faʻē fita, pe ko e faʻē tōnunga. ʻE lava pē ke tau fakalea, ko e pale ʻo e māʻoniʻoni. He kapau te tau hanga ʻo ʻai ha lea māvae ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe mo e ngaahi tuʻunga kehekehe ʻo e sōsaieti, ʻoku lahi e ngaahi lea ia ai. ʻI he kolosi Kalevale naʻa tau fanongo ai ki he lea ko eni, ʻe Tamai, fakamolemoleʻi kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. ʻI he malaʻe ʻo e tauʻaki tangata, ʻe pehē he kau toʻa ko e mate maʻa Tonga. Forward ever, backward never, no retreat, no surrender. ʻE pehē ha talavou ki hano ʻofaʻanga, ʻai ange muʻa au ki ho loto, fakatatau pea mo e lau ʻa e poto. ʻO hangē nai ko ha mama ki ho nima mo ha kahoa ki ho kia. Pehē lea māvae ʻo e Tautahi, Siakokafoa ʻAloitalau, ko ʻeku tatau ē kau ʻalu, ka ʻikai ha toe foki mai kelekele ʻaki ʻa e sino ni ʻa Tongatapu. Pea ko eni e ngaahi lea māvae ia. Ka ko e lea māvae eni ʻa e ʻaposetolo ko eni, he ko ʻene potu, ko ʻene hiki fakaʻosi eni e tohi ʻa 2 Tīmote, kimuʻa ko ia pea ne mate. Pea ko e mate fakamamahi ia naʻe ʻi ai. Ka ko e ʻuhinga ko e fiefia hono loto, pea ne fai mai ʻa e tohi ko eni kia Tīmote, pea he veesi ko ia hono 5. ʻOku ifo ʻeku mate, Tīmote, hoko atu ʻa koe ʻa e ngāue fakafaifekau. Pea fai ke moʻoni. Fāmili, ko e fehuʻi ko ē ʻo e efiafi ko eni, ko hai te ne tongia atu ʻa e fatongia ʻo e faʻē ko eni? ʻOku ʻikai ko e ngafa he ko ʻene ʻalu ʻana ē. Ka ko e ʻulungaanga ko eni naʻa ku talanoa ki ai, ko e meʻa moaʻuli ka ko e ʻulungaanga lelei ʻo ha tangata. ʻIkai ke toe ʻi ai ha ʻulungaanga ʻe moaʻuli ka ko e ʻulungaanga ʻo Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku ne hanga ʻo afeʻi ʻa māmani kotoa pē ki he lotu fakakalisitiane. Pea ko e lotu fakakalisitiane ia ʻoku faingofua ʻete hoko ha Kalisitiane. He ko ʻete pehē pē, ʻEiki Sihova, ko au ko e angahala. Ka ko hono tauhi ko ē ʻa ia ko ia ʻoku faingataʻa. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe talaloto ai e ʻaposetolo ko eni. Ka ʻoku ʻi ai e pale ia. Pea ko ia ʻoku ou fie talanoa au ko ē ki ai ko ē ʻi he efiafi ko eni. Ko e pale ko ē ʻo e faʻē fita, he ʻoku talanoa e poto ia kau ka tānaki e koula pea mo e siliva. He ʻikai lava ia ke fakatatau ki he mahuʻinga ʻo e faʻē. Ka ʻoku ʻi ai e pale ia ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo. Pea ko eni e koloa tuku, pea ko e lea māvae ʻa e faʻē fita ko eni, fāmili. Ko hoku ngalu tuku ē ʻeku fai fatongia, ko e pale ʻo e māʻoniʻoni. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ne talaange ai kia Tīmote he veesi 5. Tīmote, fai ke aʻu. Tēvita, Kasa, kau mai e fāmili, mou hoko atu ā ʻa e meʻa naʻa ku hanga ʻo fakahoko. ʻA e fofonga malimali. Kei ʻi he Kolisi Piula, ʻalanga maʻu pē ʻa Vaikeni pea mo Siosi. Ko e meʻa naʻe kiʻi veeni. Mo e meʻakai. Pea ʻoku hangē pē ha kai ia haʻana fānau e fuʻu kaukai kotoa pē naʻe ʻi ai. He Sāpate kotoa pē. ʻE lave ai e motuʻa ko ē. Haʻu e faʻē ko eni ʻo fokotuʻu hono kiʻi falekoloa. Mahalo ʻoku tokolahi hena ʻoku tau kau kotoa. ʻOku teʻeki ai ʻosi hotau moʻua he totongi ki he kiʻi falekoloa ko eni ʻo e pekia. Ka naʻe ʻalu atu nai ʻo ʻeke. Malimali pē ʻa Siosi. He ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi. Hanga he ʻaposetolo ʻo fakahoʻata mai ʻene moʻui. Ko e lea eni ia ʻo e feilaulau. He tohi ko ē ʻa Nōmipa ʻoku ʻasi eni ia. He ko eni ʻoku lilingi fakaʻosi ki he feilaulau tutu, kimuʻa ko ia pea toki tutu e monumanu, hūfanga he fakatapu. Pea pehē ʻe he ʻaposetolo, ko ʻeku moʻui naʻe feilaulau pē. Fāmili, ko ʻetau moʻui nai ke tau hoko ko ha feilaulau moʻui? He tau kei moʻui ke tau feilaulau ai. Pea ko eni ʻe fakahoʻata mai e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko eni. ʻIkai ngalo ʻiate au. Hiki mai e ongo mātuʻa ki Tonga ʻEiki he 85, 85 ngāue e tangataʻeiki. Pea naʻa mau nofo kimautolu ʻi Kolomotuʻa he Veʻe Telekava. Pea ʻosi mei māhina ʻe taha ʻemau ō mautolu ʻo maʻu lotu ʻi Nukuʻalofa. Pea ko e tauange pē ia ʻa Maikini mo Siosi. Fanongo ko ē ʻoku ʻi Tonga e ongo mātuʻa. Naʻa hangatonu ange pē ʻo uta mautolu mei Kolomotuʻa ʻo mau haʻu ʻo lotu ʻi Maʻufanga. Pea pick up he efiafi Pulelulu, kamata Sāpate, Sāpate mo fakafoki. 85, 86, 87, 88. Kou nofo ʻo fakakaukau atu he ʻaho ni. Kapau ko au, ka ne kei fakakakato pē ia he faʻē ko eni. Ko eni he faʻahinga ʻulungaanga feilaulau, ko e moʻui ke feilaulau. Pea kuo ifo ʻene fakaloloa ʻi he mate, hūfanga he fakatapu, pea tapu pē pea mo e pekia. Ka ko hai nai te ne hanga ʻo tongia? ʻA ia ko ē naʻe tala ko ē ʻe he ʻaposetolo kia Tīmote, fai e lotu pea fai ke aʻu. Fāmili, ko e lotu ē ʻa e faʻē fita ko eni, ko e feilaulau moʻui. Pea ʻikai pē ʻeke he pekia ai, ha totongi. Tuʻu he efiafi ni ke fakafofonga ki Siasi. Tupu mai e faʻē ko eni. Talanoa e tangataʻeiki, naʻe hangē pē ia ha foha Siosi pea mo Vaikini. Hono pusiakiʻi ki he lotu. Pea ʻoku ke ʻilo pē ʻe koe ia, e taimi ko ia ʻoku business meeting ai ko ē Siasi ʻUtui. ʻOsi fakaʻosi ange pē ke. Ko e taimi ko ia naʻe taki ai ʻa Vaikini. ʻOsi kotoa pē e business meeting, ʻoku na takai he ʻū ʻapi. Mou ʻilo pē moutolu ʻa Vaikini. Ka ko e ʻuhinga, ko e faʻē fita ko ē. Pea ko e taimi ia naʻe ʻikai ke ha palopalema ia naʻe hoko. He ʻoku ou tali pē ki hoku lilingi, pea ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻo hoku tukuange. Ko e lea ni naʻe ngāueʻaki ia, ʻo ʻuhinga ia ki he meʻa ʻe tolu. ʻUluaki, ko e taimi kuo tuku hifo ai ha tēniti e kau sōtia, ka nau hiki ki ha ʻapitanga ʻe taha. Kuo ikuna ia, teuteu ke nau hiki. Taimi ko ia ʻoku toʻo e haʻamonga pea mei he monumanu ko ia naʻa ne fakahoko e palau, ko e toʻo e mafasia ʻa e kavenga. Pea naʻe ui e lea ko eni ki ai, tukuange. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai, ko e taimi ʻoku tukuange mai e maea mei uafu, mei ha vaka, kae ʻamanaki ke ne tuku folau atu. Kae manatuʻi, ʻoku ʻi ai e taulanga ia ʻe taha, ʻe ʻamanaki ke noʻo ki ai ʻa e vaka ko ia. Pea ko eni ʻa e lea naʻe ongo mai, ko e tukuange. ʻOku ou tau ʻa e tau lelei. Ko e moʻui ko ia ʻa e Kalisitiane, ko e malafoni, ʻoku lōloa. ʻOku ʻikai ke ʻaho ʻe taha. ʻOku ʻikai ke taʻu pē ʻe taha. Pe ʻe moʻui e Kalisitiane ha taʻu ʻe 50 pe 60. Ko e ʻaho ni ʻoku ngata ia ai. Ko e lotu ʻa Pelami ʻi he Nōmipa 23 veesi 10, ʻE ʻOtua, kau ka mate pea u mate māʻoniʻoni, pea tatau hoku ikuʻanga mo hono ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni. He ko e mate ʻoku ngata ia heni. He ʻoku mate māʻoniʻoni mo e angahala, ʻoku puke he kanisā e māʻoniʻoni pea mo e angahala, ʻoku mate fiekaia lōua pē, ʻoku mate tuʻumālie pe mate masiva ko. Pea ʻoku ʻalu pē lōua pē ʻi he fute ono pē ki he luo. Ko hona kehekehe mate e māʻoniʻoni pea mo e angahala, ʻa ia ʻoku ʻomai ko ē ʻi he veesi hono 8. Ngata ai, kuo hilifaki moʻoku. Veesi ʻuluaki ʻoku talanoa ia he taimi lolotonga. Veesi ko ia hono 7 ʻoku talanoa ia he taimi kuo ʻosi. Kuo u tau ʻa e tau lelei, kuo u lavaʻi ʻa e fakapuepue. Naʻe ʻikai ke u afe. Naʻe ʻikai ha taimi ia te u holomui ai. Naʻe pehē pē moʻui ia ʻa e faʻē fita ko ē. Tēvita, ko e fiha nai eni ʻeta afe? Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko eni, ko e moʻui naʻa ku moʻui ai, ko e tau naʻe tau lelei, kuo u likuna e fakapuepue. ʻO aʻu ai ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko e holomui. He moʻui lelei, he mamahaki, ʻi he faingamālie, he faingatāmaki, he tuʻumālie, he masiva, ʻoku pehē e fononga ia ʻa e Kalisitiane. Ko e meʻa pē taha naʻa ne tauhi ko e tui. Pea ko ia ʻoku aʻu mai ko ē ki he veesi fakaʻosi. Maʻu pē pale he ʻaho ni heʻene fakapapauʻi pē he kei moʻui. Ko hono kehekehe ia, manatuʻi, ko e pale ʻo e faʻē fita pe ko e pale ʻo e māʻoniʻoni. ʻOku te lava pē kita ʻo fakapapauʻi, he naʻe fakapapauʻi pē ʻe he ʻaposetolo. Kuo u maʻu ʻe au he ʻaho ni, neongo te u mate, ka ko tuʻa faʻitoka ʻe foaki maʻaku e kalauni. ʻA ia ko e talanoa taimi kahaʻu e ʻaposetolo ia. ʻA ia ʻe foaki mai kiate au ʻi he ʻaho ko ē, talanoa e paaki foʻou, hili eni kuo tuku tauhi maʻaku ʻa e pale ʻo e māʻoniʻoni, ʻa ia ʻe toki ʻomi kiate au ʻi he ʻaho ko ē. ʻI he ʻaho ko ē foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻI he pā fakamui e meʻalea. Ko eni e kehekehe ko ē ʻo e mate ʻa e māʻoniʻoni pea mo e angahala. ʻOku toki tala ia he ʻaho ko eni. Ka ʻoku fakapapauʻi pē ʻe he ʻaposetolo ia kia Tīmote. Kuo u maʻu ʻe au he ʻaho ni ʻa e kalauni ko eni. Fakatokangaʻi ange eni. Ko e kalauni ko eni, ko e Sitefanosi he lea naʻe tohi ai eni. Pea meʻapango pē, he ko e Sitefanosi, ko e lea tatau ia naʻa nau hanga ʻai ko ia kia Sīsū Kalaisi ʻia Mātiu 27 veesi 29. Pea nau fī ha kalauni mei he ʻakau talatala. Ko e pale eni naʻe ʻai ko ē kia Sīsū Kalaisi, ko e Sitefanosi, ka ko e pale talatala ia. Ko hai nai te ne fie tui e kalauni pe ko e pale talatala ko eni? He ko e feilaulau, ko e ʻulungaanga ia ʻo Sīsū Kalaisi. Pea tā neʻineʻi ko eni, ko e maʻuli e ʻulungaanga ʻo ha taha te ne hanga ʻo ului ʻa māmani. Pea ko eni ʻa e ʻulungaanga ʻa e faʻē fita ko eni. Ko eni e pale ʻo e faʻē fita. Ko eni e pale ʻa e māʻoniʻoni. ʻOku ne fakapapauʻi pē heʻene kei moʻui. Pea ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻikai ke ngata ai ko ē ʻa e palōfita ko eni ko Pelami. ʻE ʻOtua, ka u ka mate pea u mate māʻoniʻoni. Ngata ia heni. Pea tatau hoku ikuʻanga mo e ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni. He ko e ikuʻanga ia ko e fakamaautuku, ko e tufa totongi. ʻOku toki maʻu ia ʻi he ʻaho ko ia ʻe foki mai ai ʻa Kalaisi. Fāmili, ʻoku ke fiemaʻu e pale ko eni ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Siaosi. Ko eni ʻa ʻene koloa tuku ʻoku ʻomi maʻau pe ʻomi maʻaku. Naʻe ha punake naʻa ne fai e talaloto ko eni. 24 years I've been living next door to Alice. Taʻu ʻe 24 naʻa ku nofo ai ʻo kaungāʻapi pē kia ʻAlisi. Pea pehē ange mai ʻe au naʻa ku maʻu mai ha faingamālie talu ʻema tutupu hake pea mo ʻAlisi. Sio pē ki ai he neipa, ke fakahā ange ki ai ha faingamālie ʻa ʻeku tokanga mo ʻeku ʻofa. Kae tālunga pea mei he ʻaho naʻe haʻu ai e fuʻu limosini ko hono ʻave ʻa ʻAlisi. Pea ʻoku ʻikai ke toe tatau e moʻui ia heʻeku nofo ko ia ʻi he veʻe ʻapi ʻo ʻAlisi. Siaosi, tuku pē muʻa ke fai atu e kiʻi muna ko eni. Pehē ange mai naʻe toe lava ke fakafoki e taimi. Ke u tala atu kiate koe, naʻe hounga, naʻe ʻaonga ʻa hoʻo ʻofa naʻe fai pea maʻa e motuʻa ni mo homau kiʻi fāmili. Neongo kuo ʻosi e taimi, ka ʻikai ke toe tatau e moʻui ia ʻi he feohi ʻi ʻapi. ʻI he ʻomi ki ʻAositelēlia ni, ʻe ʻikai ke toe kehe ia. Ko e meʻa pē eni ʻe kehe ai. Kapau te tau toe hanga ʻo tutu e kiʻi afi, pea tau hanga ʻo fakamoʻui ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē fita ko eni. Meʻa pē ʻe taha te tau ʻalu mo ia ki hēvani, ko hotau ʻulungaanga. Pea ko e ʻulungaanga ʻo e faʻē, ko e feilaulau. Ko e fofonga malimali. ʻOku ou kei manatuʻi pē kiʻi hiva naʻa ke solo ai, ʻoku pehē ni: ʻE ʻikai te u masiva pe tukuhāusia, he ko e ʻEiki aoniu ko hoku tauhi ia. Ko e pale ʻo e faʻē fita, ko e pale ʻo e māʻoniʻoni. Ko e hā nai hoʻo koloa te ke tuku mai ke ke lea mamae ʻaki pea maʻa e fāmili? Ko eni e koloa tuku kuo tuku mai ʻe heʻetau faʻē, fāmili, siasi. Ko e pale ʻo e māʻoniʻoni, ko e kalauni talatala ʻo Kalaisi. Te ke fie tui nai ia? Ka ko eni e kalauni ʻoku ne hanga ʻo tohoakiʻi ʻa māmani. Pea ko e kalauni ia ʻo e kau ikuna. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi, ne ʻomi ʻene nonga pea mo ʻene fiemālie. Tēvita, Kasi, ʻIlani, Nēnisi, kae ʻumaʻā Politoni. Fakapulupulu ʻaki kimoutolu lolotonga taimi ʻo e faingataʻa. Siosi, Toka, tau toki feʻiloaki ʻi he ʻaho ko ia. ʻĒmeni. Afeʻi e fanga mokopuna ke nau kātaki mai ʻo ʻomai ʻetau hiva mavahe, pea te u toki lotu. Start again. Now we go. It won't be long till we'll be leaving here. It won't be long. We'll be going home. It won't be long till we'll be leaving here. It won't be long. We'll be going home. Count the years as miles Count the months as weeks. Count the weeks as days. Any day now, we'll be going home. We shall be like him. We shall be like him. We shall be like him. Any day now, we'll be going home. We shall be like him. We shall be like him. We shall be like him. Any day now, we'll be going home. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau kau fakataha pea mo e punake ʻo e efiafi ko eni. Fakamoʻoni kotoa pē ʻEiki, ʻikai fuoloa mei heni kuo mau aʻu ki ʻapi. ʻEiki, kapau naʻa ʻoku uhu ia ki he fāmili ʻia Tēvita, Kasa, ʻUlumotuʻa, Fahu, ʻoku uhu foki ia kiate koe. Ko hoʻo fānau tama. Pea ko e meʻa ʻoku mau tui taʻeveiveiua ai, ʻoku ʻikai fuoloa pea mei heni, kuo ke foki mai ke fakangata ʻa ʻemau tangi, ke fakangata ʻemau nofo māvahevahe, ke fakangata ʻemau lea nofoʻā, ʻaluʻā, ʻo hangē ko ia ko e efiafi ko eni ʻEiki. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki kuo ke hanga ʻo ʻomi hoʻo folofola ʻo mahino. Pea mahino pē ia ki he faʻē fita pea mo e pekia. Ko ʻemau moʻui eni ʻe ngata ia heni. Ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki fakamonūʻia, ko e mohe pē eni ia. Pea ʻoku ʻi ai e pale ia kiate kinautolu ko ia te nau tali e pekia ʻa e ʻAfiona, te nau tui e kalauni ʻo e ʻAfiona. Pea neongo ko e kalauni talatala, ka ko e kalauni ia ʻo e ikuna. ʻEiki, ko ʻemau lotu, ko hai nai te ne tongia ʻa e fatongia kuo tatau mai he efiafi ko eni. Fakamolemole, fetongi tuʻunga pē he ʻAfiona ʻa e tuʻunga ʻo e faʻē fita ki he fānau, ko e faʻē. ʻA e tuʻunga ʻo e kui ki he fanga mokopuna ʻi he efiafi ko eni ʻEiki. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tuʻunga ia ʻe sai taha, pe lelei taha, ka ko e tuʻunga pē hono fetongi tuʻunga he ʻAfiona. ʻEiki, ʻe kehe ʻemau feohi he kamata atu ko eni. ʻUhinga he kuo foa e vāsi koula ia ʻo e loto fale ko eni. Kae tuku pē muʻa ke mau kūmuni ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē ko eni. ke hangē pē ʻoku ne kei moʻui. Mole ke mamaʻo ke mau fakafehuʻia, ʻEiki, ʻa e pule aoniu ʻa e ʻAfiona Māʻoniʻoni. Ko ʻemau lotu, ʻEiki, ʻomai pē homau tuha. Hoko atu ʻetau feʻao pea mo koe, ʻEiki, pea ke fakakakato mai e ngaahi meʻa hono kotoa ʻoku mau holi ki ai, ke fakahā ke mau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki heʻemau faʻē Fitani. Kimuʻa ke mau tuku ia ki hono fale kelekele he ʻapongipongi, ʻEiki. Fakakakato mo fakaaʻu mai, ʻEiki, ʻemau lotu. Pea ke lotolotoi koe ʻo hulungia ʻa e fāmili lolotonga ʻa e poʻuli kuo tō. Tali ʻa ʻemau lotu, ʻEiki, pea tau feʻao pea mo koe lolotonga ʻa e ʻapitanga mamahi ko eni. Kole kotoa eni he huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono fai atu mei he tuʻunga ni he kau faifekau. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko ē. Te tau fakafeʻao pē he pō ni ʻi he pekia ʻo ngata he 10. Ko e taimi pē ia kuo tuku mai ʻe he fale mate maʻatautolu he efiafi ko eni. Ka kimuʻa ke hokohoko atu ʻa ʻetau tuʻutuʻuni, ʻoku tomuʻa ʻoatu eni ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō hounga ki he fāmili ʻi he folofola kuo tohi tongi he houa ko eni, ke hoko ia ko e kukukuku ʻi he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Fakamālō atu ki he faifekau ʻe maʻu koloa, maʻu koloa ia he pō ko eni. ʻOku mau fakaʻamu pē ke hoko ʻa e pole ʻo e pō ko eni, faʻē ko eni, ko e meʻa ia ke hoko ko e maka fākinanga ki he moʻui ʻa e fānau pea mo e fanga mokopuna pea mo e fāmili foki. ʻIkai ha lea ia ʻe moʻua ke fai ʻaki ʻa e fakamālō ki he faifekau. ʻE toki fakafonu pē he ʻEiki ʻa e fatongia kotoa pē ʻoku ke fai. Ko e tuʻutuʻuni ki he pō ni, te tau ngata pē 10. Pea ka ke ka meʻa atu, ʻe tali pē fānau mo e fanga mokopuna ʻi tuʻa ē, ke ke fou atu pē ai ʻo ʻoatu ha kiʻi meʻa ke ke ʻoho he fononga. Ko ʻapongipongi, ko e hiva ʻoku tau ʻi heni ke malangaʻi ʻa Siosi, Pea ka hili ia te tau fononga atu ki Faʻitoka ʻi he 9 ʻapongipongi. Pea ka hili mei Faʻitoka ʻa hono tanu ʻa Siosi, hono tuku ʻa Siosi ki hono fale kelekele, kole atu ke tau toe foki mai pē muʻa ki heni ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e fānau kei toe. Ka toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe, te u toki fakamanatu atu ʻapongipongi. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai, mālō ʻaupito. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē muʻa kae tuku ange muʻa e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou fakatapu atu ki he fahu, pea ki he ʻulumotuʻa, ʻa e ʻumaʻā ʻa e fāmili, siasi, mo e maheni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau ʻi heni ʻi he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko e teu e fakaheka e folau ʻa e faʻē ko eni. Pea ʻoku ou ʻi heni ke fakafofongaʻi atu ʻa e siasi ʻo Siasi Uniting ʻo Konikoti, ʻa ia ʻoku siasi ai ʻa Kasa, pea mo Mila, pea kia Leilani, pea mo Saia. Pea ʻoku ou ʻi heni foki, ʻoku ou ʻi heni pea mo e faifekau ko ē ʻa e Tonga Parish, ʻi he Uniting Church, ko Vala Motupalu, ʻa ia te mau fai lotu fakataha atu pē, mau ʻilo ʻapiʻapi e taimi, pea kole atu pē ke tuku ange mai e faingamālie, nau ʻi heni ke siʻi fakafofongaʻi atu ʻa e tehina ʻo Siaosi, ʻoku nau siasi ai pea mo e fānau, pea mo e, ʻoku nau ʻi heni ʻi he ʻuhinga tatau. Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu pē muʻa ke mau fakamalumalu atu ai, kae fai pē haʻatau failotu, he ʻilo naʻa lava e lotu ʻo hoko ko ha lolo ke ne hanga ʻo fakanonga mo fakafiemālie ʻa e ngaahi loto, pea mo e ngaahi ʻatamai, pea mo e ngaahi moʻui ʻoku tangi, ko e ʻuhinga ko e māvae kuo hoko. Kole pē muʻa ke tau kamata ʻaki e kiʻi failotu ko eni, kole ke tau hiva ʻi he himi ko eni. Pea ʻoku ou kole ki he tokotaha ko eni ke ne kātaki ʻo meʻa mai ʻo lau atu ʻa e himi ko eni, ke tau hiva. Ko e folofola himi te tau hiva ai, ko hono 388 e himi. Kole ke mou meʻa pē ʻi lalo. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua, mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻAsini ʻa vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. ʻIo, te ta ʻeveʻeva. Ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Lēsoni lau ke fai mei ai ha kiʻi poupou, ʻoku hā ia ʻia Mātiu vahe 10, pea ko e veesi 40 ki hono 42. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko ia ʻoku ne tali kimoutolu, ʻoku ne tali au, pea ko ia ʻoku ne tali au, ʻoku ne tali ʻa ia naʻa ne fekau mai au. Ko ia ʻoku ne tali ha palōfita, koeʻuhi pē ko ʻene palōfita, te ne maʻu ʻa e totongi fakapalōfita. Pea ko ia ʻoku ne tali ha tangata lotu, koeʻuhi pē ko ʻene lotu, te ne maʻu ʻa e totongi ʻo ha tangata lotu. ʻIo, ko ia te ne ʻange ha inu ki ha taha ʻi he siʻi fānau ni, koeʻuhi pē ko e tokotaha ia ʻi heʻeku kau ako, neongo ko ha huʻa vai momoko pē, ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻene totongi ʻaʻana. Ko e ngata ia. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala kakato e lotu pea mo e fonua, kae ʻatā pē ke fai ha kiʻi tokoni pea mei he folofola kuo lau, pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki he pekia ʻoku ne ʻi he fakalakepa. Mo kitautolu ʻoku tau ʻi heni ko e ʻuhinga ko e fakaʻeiki kuo hoko, pea ʻoku ou fakaʻamu pē, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he ʻomi e faingamālie. Pea fakahoko atu ai pē ʻa e ʻofa, pea mei he Siasi ʻo Konikoti, ʻi he kāingalotu ʻoku ʻi ai ʻa Kasa, kae ʻumaʻā ʻa Leilani, pea pehē ki he kāingalotu ʻo e Parish Tonga ʻoku ʻi heni ʻa e faifekau ke fakafofongaʻi atu ʻa e ʻofa, pea mei he siasi, pea mo e fakatauange ke hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, fanonga mo fakafiemālie ʻa e fale mamahi, pea mo e kaungā mamahi ʻoku tau ʻi heni ai. ʻOku ou nofo fakakaukau pe ko e hā ha meʻa ʻe fai ai ha kiʻi tokoni. Ko e lēsoni ko eni, ko e lēsoni fakamāmani lahi eni, pea ko e lēsoni eni ʻo e Sāpate. Lahi e ngaahi siasi ʻoku nau ngāueʻaki ʻa e lēsoni ko eni. Ka u lau e lēsoni, pea u manatu ki he ʻaho naʻa ku ʻeva atu ai ki he faʻē ko eni lolotonga ʻene kei moʻui. Pea u ʻalu atu ʻo kole atu kia Leilani mo Saia ke mahaki e faingamālie, pea u hū atu kei moʻui pē ʻa e fineʻeiki, kei moʻui lelei pē, fakalea mai pē ʻaku fanga fakatapu ne toka pē ʻi hono mohenga. Pea fai e malotu, pea ʻosi e malotu, pea ma pōpōtalanoa, pea u talaange te u ʻalu. Pea meʻa te u toe kiʻi afe mai ha ʻaho. ʻOku hū mai ʻoku ke hū ki tuʻa ʻoku taʻofi au ʻe Leilani ʻo monomono mai ki tola 50. Tamai ko e mai mei he fineʻeiki. Pea u talaange kia Leilani, ʻalu koe ʻo fakafoki ʻa e sēniti. Ko e ʻuhinga ʻoku talanoa pehē, he ko e talanoa ia ʻa e potu folofola ko eni. Ko e pehē ʻe Sīsū, ko ia ʻoku ne tali ha tokotaha, siʻi hifo naʻa mo ha ipu vai momoko, he ʻikai mole ʻa ʻene totongi ʻaʻana. Ko e paʻanga 50 ʻoku lahi ia he ipu vai momoko. Ka ko e loto e faʻē ko eni ke talitali. Naʻa mo ha ipu vai momoko. Ko e lau ia ʻa Sīsū, he ʻikai mole ʻene totongi. Pea ʻoku ʻikai ko e totongi ko eni, ko e totongi pē ʻoku ngata ʻi māmani. Ka ko e totongi ʻoku fai atu ia ki he moʻui taʻengata. ʻOku ou fanongo talanoa, ʻaho naʻa ne toka ai. Pea meʻa ange hoʻomou faifekau, ʻoku ʻikai ke toe lava lea. ʻAlu pē faifekau ʻo fai ʻene lotu lolotonga ʻa ʻene faingataʻaʻia, ʻikai ke toe lava lea. Ko e ʻosi ko ē fai lotu pea ne pehē ange, mālō. Kapau naʻe kei lava hono nima ʻo ala ki heʻene kuku kuku, mahalo naʻe toe toʻo ange ha sēniti. Ko e ʻuhinga ia ko e sēniti. Ka ko e loto ʻo e faʻē ko eni, ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Pea ʻoku ou tui, tupu hake ʻene fānau ʻi he faʻahinga loto pehē. Ko hono fanga mokopuna. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻikai ke tau ofo, he ʻoku tau tui ko e ipu vai eni naʻe ohu pea mei he vai ko Tāpinga, pea mei Vavaʻu, mei Tefisi. Pea ko e ipu vai ko ia naʻa ne pukepuke ke fakainu ʻaki hono fāmili, pea ke fakainu ʻaki ʻa e siasi, pea ke fakainu ʻaki ha taha pē. Ke ha moʻui pehē, ʻoku kau fakataha pē mo e folofola, he ʻikai mole ʻa e totongi ko ia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pehē ki he fahu kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa, pea mo e toenga ʻo e fāmili. Fakatauange ki he ʻOtua ke hifo mai ʻa hono Laumālie Māʻoniʻoni, fai e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻOku ou fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ʻo e Parish Tonga, Vala Motupalu, ke ne kātaki fakamolemole muʻa ʻo tataki kitautolu ʻi ha lotu. ʻOiau he monūʻia ha taha ʻoku ʻiloʻi, ko ʻene hia kotoa kuo fakamolemole. ʻOku ʻikai ke lata ia he nofo ʻi māmani. Tangi hono ʻatamai, ko langi ʻa hoku ʻapi. Talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Ko e talanoa ia ʻo e kakai tui ʻoku mohe ʻi he malumalu ʻo e ʻAfiona. Ko e fiefia ʻo e fakamāʻopoʻopo e fononga. Ko e ʻaho peheni, kuo nau ʻilo kuo fakamolemoleʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e fononga naʻa nau fai ʻi māmani. Pea tuʻunga ai ʻa ʻenau ʻamanaki lelei, ʻo hangē pē ko e punake, ko langi, ko langi ʻa hoku ʻapi. Mau fakamālō atu he ko e fakamoʻoni ʻoku mau fai ʻi he ʻaho ni, ko e fakamoʻoni ki he moʻui pea mo e ngāue naʻe fai ʻe he faʻē fita ʻoku toka ʻi homau lotolotonga, ʻa Siaosi ʻAna. Hangē pē ko e folofola kuo tuku maʻa kimautolu ʻi he ʻaho ni. Naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻAfiona ʻa ʻene moʻui kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili ke fakahaaʻi ʻa hoʻo ʻofa ki māmani. Ne lave ai ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Ne ʻinasi ai ʻa e ngaahi siasi. Pea naʻe lavengamonū ai ʻa e fonua pea mo e nonofo ʻa kāinga. Mau fakamālō atu ʻEiki, he kuo mau lava pē ʻo aʻusia mo mamata ki he ʻAfiona, ʻi he nima, ʻi he moʻui, pea mo e ngāue ʻa e faʻē fita ko eni. Mau fakamālō atu pē ko e ngaahi ʻaho fakakoloa ʻo e feohi. Pea neongo ʻemau vēkeveke pē ke hoko atu ʻa e fononga mo e faʻē ko eni, mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ʻa e ui ia ʻa e ʻAfiona ki heʻene moʻui. He neongo ʻemau fononga he māmani te mau māpuhoi pea mo toʻe, ʻaho homau ui, ko e ʻaho ʻo e ʻamanaki lelei ʻo ʻemau foki ke feohi pea mo e ʻAfiona. Tuku pē ʻEiki ke moʻui ʻa e ngaahi fekau mo e ngāue naʻa ne fai ʻi he loto ʻo Tēvita kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fānau pea mo e ngaahi mokopuna. Pea tuku ke hoko atu ʻe Taniela kae ʻumaʻā Koniseti, hoko atu ʻe Siale kae ʻumaʻā ʻAna mo e toenga ʻo e fāmili, ʻa e fahu kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kimautolu kotoa e kāinga ʻofa kuo afea he ʻaho ni. Tuku ʻEiki ke hoko ia ko e mataʻikoloa heʻikai ngata heni, ka mau fononga mo ia ʻi he toenga ʻo e fonongaʻanga te mau fai. Mau fakamālō atu ko hoʻo faifekau kuo ʻaʻana hono tuku e koloa mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Tuku e folofola ke hoko homau maʻuʻanga ivi. Pea ʻoku mau hapai atu ʻa e sevāniti kuo teuaki ke ne fai ʻa e folofola tuku ʻo e ʻapongipongi na. Mau hapai atu kiate koe kae ʻumaʻā e toenga ʻo e fatongia ʻo e ʻaho ni mo ʻapongipongi pea mo e hokohoko atu. Tuku ʻEiki ke ʻoʻou pē ʻa e lāngilangi ʻo ia kuo mau kamata ni, ʻoʻou tokotaha, pea ke ʻaʻau e fakamālō ʻi he ʻaho ni, pea fai pē ʻo lauikuonga. Tali kimautolu ʻi ho huafa Sīsū. Naʻa ke akoʻi ka mau ka lotu, pea ke mau pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tāpuhā ho huafa, ke aʻu mai hoʻo pule, Kole ke tau himi tuku. Himi te tau toe hiva ai, 545, himi 545. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe lotosiʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, kei Sātai pea Sātai, teʻeki liliu ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi he tangata ke tangi pē mo toʻo. ʻOku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu, ʻo tali ki he houa, hoko ai ʻa e malu. kātaki ka mou hiva mei he veesi hono 4. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao. Meʻakai ʻe he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe. Kae huanoa kitaua ko siʻene fanga pele. Kimuʻa ke tau hiva fakaʻosi e veesi ko eni, ʻoku ʻoatu eni e pōpoaki ofi kiate koe Siosi. Mau fie kaungā mamahi mo e Siasi ʻo Konikoni. Folaua, ʻoku mau ʻofa atu. Veesi 4. Neongo pē maumau he tau he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu mole falalaʻanga. Ko au pē te u loto lahi, ko au pē te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liliu ia. Tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia mo kitautolu ʻi he ʻaho ni ʻo ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo lauikuonga. ʻĒmeni. Tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fai atu ha fakamālō. Tapu atu Faifekau Vala Motupalu, kae ʻumaʻā ʻa Faifekau Faʻuhiva Lutui, pea mo e tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e failotu ʻa e ongo siasi ko eni. Kātaki ke fai atu ha fakamālō ʻi he fakanaʻanaʻa kuo mou fai ʻaki ʻa e lotu ki he fānau kae ʻumaʻā e fāmili foki. ʻOku ʻi ai e houngaʻia pea mei he motuʻa ni kae ʻumaʻā e fāmili, ʻa hoʻomou lotu ʻoku fai, pea ʻoku naʻa ai homau tangi. Fiefia ai homau loto mamahi ʻi he Laumālie pea mo e kelesi kuo mou meʻa mai mo ia he pō ko eni, ke fai ʻaki ʻa e fakalelu ʻo e māvae, ʻoku fai ki ai ʻa e ʻamanaki. Kaihaʻa, fakamālō ia e feʻunga pea mo e nāunauʻia ʻo e lotu ʻoku puke ʻe Tonga. Naʻa mo ha maka koula, maka mahuʻinga, heʻikai pē tatau ia pea mo ʻetau nonga ʻi he lotu mou meʻa mai mo ia ongo faifekau, kau mai ongo siasi. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻofa atu kiate kimoutolu, kau mai kāinga ʻofa kotoa pē, pea mo e siasi ʻofaʻanga ʻo Siaosi, ʻa e fakahounga kuo mou fai he pō ko eni. ʻOku talitali pē ʻa Taniela mei tuʻa mei hē, pea mo e kiʻi ipu vai māfana. Pea ko e kole atu ke mou meʻa pē heni, he ʻoku pule pē taukapo he pō ni ʻa e taimi ʻo e fale ʻo e pekia, ko e 10 pē ʻoku tau tāpuni e taukapo he pō ni. Ko ia kimoutolu ʻoku teʻeki ke mou meaʻi ʻa e pō ni, te tau ngata pē he 10. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻofa atu, pea ʻoku ʻi ai pē mo e kiʻi papanaki ke mou ʻoho atu ʻi he 10 ʻanai. Leveleva e lea, tuʻa ʻofa atu. Tomuʻa tuku pē ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Tofa hotau ngaahi hala, ʻa ia kuo ikuna ʻe he kaunanga ko eni ʻa e hala fononga ʻo taimi. Fakatapu eni ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Pehē foki ʻa e fakatapu ki he fonua ki he hau, ha matāpule. Fakatapu foki heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e potu siasi ko eni, mo e kau faifekau kotoa kuo mou lava mai mo meʻa mai ki he ʻapisiasi ʻo Matangifā. ʻOku ʻi ai foki e fakatapu heni ki he pekia, ke toka pē ʻi hono tokaʻanga. Fakatapu ki he fahu, pea pehē ki he ʻulumotuʻa. Pea tuku muʻa ke aʻu atu e fakatapu ni ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku totonu ke fakatapua. Kae tala mo kapui pea puipui ange hē mo houʻeiki. Ke ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ai ʻa e Siasi Sydney Tongan, ko e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Senē, pea mo e faifekau, ʻa e failotu fakaʻosi ʻo e pō ko eni. Tuku muʻa ke tau hiva ʻi hono 273 ʻo e himi. Pea te u sipela atu pē tahataha, pea ke tau hiva mai ai. 70, 273 ʻo e himi. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhingoa, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa, ʻo ka fai ʻa e ʻuhingoa te u ʻi ai. ʻO ka ongo mai ʻa e meʻalea ʻosi ʻa e ngāue, pea mafoa ʻa e ata ʻo e ʻaho, pea toki tānaki ʻa e kau hao ki he langi, pea ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe ne langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. Pongipongi ko ia ʻe toe tuʻu ai ʻa e pekia, kau mohe naʻe langilangiʻia, pea tānaki ʻa e kau māʻoniʻoni ki langi, pea ka ui ʻa e ʻEiki te u tali ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga, ʻo ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga. ʻO ka fai ʻa e ʻuhinga te u ʻi ai. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa, pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. Te u ngāue pē maʻa Sīsū ʻaki ʻa e ivi kotoa, ʻo tala ki māmani ʻene ʻofa. Pea ka ʻosi ʻa e moʻui ni ʻoku tau ikuna, kau he toetuʻu ʻo tali fiefia. ʻO ka fai Mou meʻa pē homou ngaahi meʻaʻanga, pea mou kuikui, ka te u taki muʻa ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ko e Tuʻi ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Ko koe ko e ʻOtua ʻofa lahi. Ko koe pē naʻa ke hanga ngaohi ʻa e māmani ko eni. Fungani ʻaki kimautolu ko e pele ʻa e ʻAfiona. Pea neongo ko e pele ka kuo mele, fakafetaʻi he houa ko eni homau laumālie. Ko e ʻofa tulimui ʻa e ʻAfiona, fai ai homau fakatauʻatāina. ʻI he pō ko eni, ʻoku mau ʻi heni, fonu homau ngaahi loto he mamahi. Ka ko e mamahi tuʻunga he hā? Ko e tuʻunga pē he māvae. Ka ʻoku mau fakafetaʻi Sihova, kuo ke hanga ʻo akoʻi kimautolu ke mau ʻilo ʻoku ʻi ai homau fetaulakiʻanga. Pea ko ʻemau lotu ia ʻe Tamai he houa ko eni, ʻafea mai ho Laumālie ʻo ngaohi ʻa kimautolu ke hoko e ʻapi kuo ke teuteu ko homau fetaulakiʻanga ia. Mau kole ʻEiki ha nonga pea mo ha fiemālie ki he fānau pea mo e fanga makapuna, ke ʻoua naʻa haʻisia ʻemau moʻui ʻi he tui fakaʻotuamate. Ka ke hanga ʻo ʻomai pē ʻEiki ke mau ʻilo ko e matapā ia ki he moʻui ʻoku hoko mai, kuo pau ke mau fou atu ʻi he matapā ʻo e mate. Pea neongo ʻene taʻemingao, pea neongo ʻene taʻeufi ʻa ʻene hū homau ngaahi loto fale, mau kole pē ʻomai pē ha nonga pea mo ha fiemālie kiate kimautolu. Tokoni mai ʻEiki, ʻamanaki eni ke mau fanongo ki he tamaioʻeiki pea mo e pōpoaki ʻo e pō ko eni. Mau kole ho Laumālie, kau he tūtuuʻi, pea ke kau koe he tānaki. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu kuo tala pea mo kāpui. Kau toʻo ʻa e faingamālie ʻo e pō ko eni ke u kau fakataha mo kimoutolu, siʻi fānau paea, kae ʻumaʻā e fanga mokopuna mo e fāmili, kāinga mo e siasi mo e ngaahi maheni kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e falenga mamahi ni, koeʻuhi pē ko ʻetau fakaʻapaʻapa fakaʻosi mo ʻetau failotu fakaʻosi, poʻuli fakaʻosi, pea mo Siosiʻana Teulilo ʻi he efiafi ko eni. ʻOku ou lau ko e koloa pea mo e tāpuaki ʻa e faingamālie kuo fakakoloa ʻaki kita ʻe he tangataʻeiki faifekau pea mo e fāmili. He koeʻuhi naʻe lave ki ai ʻa e ʻuluaki failotu ʻa e faifekau pea mei Nuʻusila, haʻane feinga ke fakakaukaua ha kaveinga ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e ʻulungaanga pea mo e moʻui ʻa e kaunanga pe ko e faʻē fita ni. Pea naʻe makatuʻunga ʻa ʻeku fakamāʻopoʻopo ʻaku ha kiʻi kaveinga ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau failotu ʻi he efiafi ni, ha kaveinga ʻoku pehē, tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. Tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. ʻOku ou lau monū pea mo lau tāpuaki, he naʻe ʻikai ke ngata pē ʻi he kai ika maka ʻa e fānau pea mei he touʻanga ʻa e faʻē fita ni, ka naʻe lave monū atu ʻa e kiʻi motuʻa tuʻa ni he momo ʻo e ngaahi akonaki fakafaʻē naʻe fai ʻe Siosiʻana. Naʻa ku kau fakataha pea mo e kaunanga ni ʻi he siasi lahi ʻi Nuʻusila, pea tuʻutuʻuni ai ʻe he siasi pea mo e poate ke mau ō ʻo fokotuʻu ha kiʻi siasi ʻe taha ʻi he feituʻu ko Mangere. Pea ko Siosiʻana, ko e faʻē fita ia ʻo e kāingalotu naʻa mau ō ʻo kamata ʻa e feohiʻanga ko eni. ʻOku ʻiloa ia he ʻaho ni ko South Auckland Tongan. Pea fai atu pē ai ʻa e ngāue. Pea toe ʻi ai pē pea mo e kiʻi vaʻa ʻe taha naʻe fai hono fokotuʻu, ʻiloa ko Leopote. Pea ko e ʻuhinga ʻeku fakamāʻopoʻopo ʻa e kaveinga ʻo e kiʻi fakalotolahi ʻo e efiafi ko eni, naʻe makatuʻunga ia ʻi he ngaahi akonaki fakafaʻē naʻe fai ʻe Siosiʻana maʻaku ʻi he lolotonga e ngāue. Pea fakakaukau pē ʻeku moʻui, ko e hā haʻaku lea māvae pea mo lea tuku ki he faʻē fita ko eni, ʻo tupunga ai ʻeku fakakaveinga ʻa e efiafi ni ʻo pehē, tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. Ko e efiafi ko eni fāmili ʻoku hangē ʻetau fakafeʻao he pō ni kia Siosiʻana mo e talanoa e feohi fakaʻosi ʻa Paula pea mo e mātuʻa e siasi ʻo ʻEfesō. Talanoa mālie eni ʻoku lekooti ʻi he tohi Ngāue ʻa e kau ʻAposetolo, ʻi he vahe 20 veesi 36 ki he veesi 38. ʻO lekooti ai ʻo pehē, pea kuo ʻosi ʻene lea ko ia, naʻa ne tūʻulutui ʻo hūfia ʻa kinautolu kotoa pē. Pea naʻa nau tangi mamahi kotoa pē, mo nau fāʻofua ki he kia ʻo Paula, ʻo ʻuma kiate ia. ʻO lahi taha pē ʻenau mamahi, koeʻuhi ko ʻene lea naʻe pehē, ʻe ʻikai te nau toe mamata ki hono mata. Pea naʻa nau ō mo ia ki he vaka. ʻI Masitōnia ʻa Paula ʻi he taimi ko eni, pea naʻe fakaʻamu ia ke aʻu ki Selusalema. Pea koeʻuhi ko ʻene feohi pea mo e kāinga lotu ko eni ʻo Masitōnia, naʻe fai ʻa e feʻuhiaki, fai ʻa e maheni, fai ʻa e fepōtalanoaʻaki, pea naʻe vetengataʻa honau hua. He naʻa nau feʻofaʻaki, he naʻa nau feʻofoʻofani ʻi he ngāue, pea mo e nofo fakafāmili naʻa nau fai. ʻIkai ngata pē he hanga ʻe Paula ʻo fai ʻa e lotu fakaʻosi mo kinautolu, pea naʻa nau fai ʻa e feʻofaʻaki, ʻa e fekītaʻaki, mo e fepōpōʻaki, fakaʻosi pea mo e ʻaposetolo. Ka naʻe lekooti e veesi 17 ʻo pehē, pea naʻe fekau ʻe ia pea mei Mileto, ke haʻu ʻa e kau mātuʻa ʻo e siasi pea mei ʻEfesō. Taumuʻa ʻa e ʻaposetolo ke aʻu ki Selusalema, ke ʻalu ʻo kau fakataha pea mo e kāingalotu ʻi Selusalema ʻi he ʻaho ʻo e Penitekosi. Pea u sio loto ki he fakakaukau pea mo e taumuʻa ʻa e ʻaposetolo ki Selusalema. Naʻe pehē pē ʻa e fononga ʻa Siosi ʻAna. He naʻe fai mai ʻemau fononga pea mo e ngaahi feohi naʻa mau fai, naʻe faʻa toutou lea ʻaki pē ʻe he kaunanga ni, fāmili ʻoku ʻi ai ʻa e Selusalema foʻou, ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e fononga ko eni. He naʻe pehē pē ʻa e fakataumuʻa ʻa e fonongaʻanga ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea kuo nau haʻu kiate ia ʻi he veesi 18, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, talu ʻa e ʻuluaki ʻaho ne u haʻu ai ki ʻĒsia, kuo mou ʻilo ʻa e anga ʻo ʻeku nofo ʻiate kimoutolu ʻi he ʻaho kotoa pē. Ne hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo fakamanatu ki he kāinga ʻi Mileto, kae ʻumaʻā e kau mātuʻa ʻo e siasi ʻEfesō. Talu ʻetau feohi pea talu pea mei he ʻaho naʻa ku haʻu ai ʻo kau fakataha mo kimoutolu, mou sio pea mo ako ʻi he meʻa kotoa pē naʻa ku fai maʻa mo kimoutolu. Ko ʻeku lotu ia pea mo ʻeku fakaʻamu, ko e lelei kotoa pē naʻa ku fakahā kiate kimoutolu fekauʻaki pea mo e kosipeli hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e anga e nofo, pea mo e ngāue he lotu. Ko ʻeku fakaʻamu ia ke mou kukukuku pea kumuni ia ko homou mataʻikoloa, ki hoʻomou hoko atu he ko ʻeku fononga ʻaku eni ki Selusalema, pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te tau toe feʻiloaki ʻi fē. Ko e meʻa ne tangi loʻimata ai ʻa e kāinga ko eni ko e talaange ʻa e ʻaposetolo, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe te mou toe sio ki hoku fofonga ʻi fē. Fai mai e fononga pea mo e faʻē fita ni, pea ʻoange e fānau fefine pea mei heni, ʻo kei ʻasi mai ʻemau faʻē pea mei Nuʻusila. Naʻe ʻikai ngata pē ʻene ʻofa ʻia Politoni, kae ʻumaʻā ʻa ʻAilini, ka naʻe toe ʻofa foki ʻa e faʻē ko eni ʻiate au, ʻo ne lau pē au hangē pē haʻane tama. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko e malele fakataha mai pea mei Vavaʻu, ka ko ʻene akonaki, naʻe makatuʻunga ia ʻi he veesi 20. Mo ʻeku taʻetaʻofi ki ha meʻa ʻe taha ʻoku ʻaonga, ka kuo u fakaʻilo kiate kimoutolu ni, ako fakahā kiate kimoutolu ni, pea ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē, ʻo fakapapau atu kiate kimoutolu ki he kau Siu pea mo e kakai Kiliki, ʻa e fakatomala ki he ʻOtua, pea mo e tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ngaahi akonaki fakalaumālie kotoa pē naʻe tō pea mei he fofonga ʻo e faʻē ko eni. He naʻe ʻikai ke faingofua ʻa e ngāue. Ko e ngāue tauhi sipi, ko e ngāue faingataʻa moʻoni. Ko e ngāue fakafaifekau, ko e ngāue mohu fili. Faingataʻa ke te hanga ʻo feia e loto ʻe toko laungeau. Ka naʻe hanga he fefine ko eni ʻo fakainu ʻaki au ʻa e ngaahi fakahinohino naʻe makatuʻunga ai ʻa ʻema feʻofoʻofani mo e feohi vāofi ʻaupito pea mo Siaosi ʻAna. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe pehē he veesi 24, ka ʻoku kei ueʻi ai au, pea ʻoku ʻikai foki te u lau ko e meʻa mahuʻinga kiate au ʻeku moʻui, kae kehe ke u fakaʻosi ʻeku fiefia ʻi he lakanga ni, mo e ngāue kuo u maʻu pē mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke fakamoʻoni. Talaange ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kāinga ni, fāmili, naʻe ʻikai ke u mahuʻingaʻia au heʻeku moʻui. Mate pe moʻui, kona pe melie, faingataʻa mo e fiemālie. Naʻa ku fai hoku lelei taha, ko e ʻuhinga pē ko e ongoongolelei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa naʻe siʻi tangi ai ʻa e fāmili pea mo e kāinga ko ia ʻo ʻEfesō, he koeʻuhi naʻe hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo fakahaaʻi kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ʻeku moʻui. He ʻoku ʻilo ʻe he ʻaposetolo ko Paula, naʻa ne fakapapauʻi te ne foaki kakato, foaki ʻosi kia velenga ʻene meʻa kotoa pē naʻa ne maʻu, he naʻa ne ʻilo te ne toe maʻu pē. He gave his all for these people. ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi hiva ʻoku ʻiloa ko e Give Them All. Pehē he veesi ʻe taha ʻo e hiva ko eni. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life, and at the feet of Jesus, lay them down. ʻOku hanga he punake ko eni ʻo ʻomi e fakakaukau ko eni. ʻIkai nai ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ke ongoʻi mafasia ai, ke ongoʻi helaʻia, hoʻo feinga mo ke tuli mui holo ʻi he fetuʻu pea mo e ngaahi mālie ʻo e māmani ko eni. Ke takamilo, pea ke kumi takai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fakatatau ki ho loto. Ke hanga ʻo takai ʻiate koe, pea ke fekumi ke ke aʻusia ʻa e ngaahi misi naʻe ʻikai ke ke lava ʻo ikunaʻi. Ka ʻoku tala mai he punake, ngaahi meʻa kotoa ko eni, ke tau tuku kotoa pē ki he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. He will turn your sorrow into joy. He never said you'll only see the sunshine. He never said that there would be no rain. Everything that brought you pain, and give them all to Jesus. Fakamanatu mai he punake ko eni kiate kitautolu. ʻAve kotoa. ʻAve kotoa pē ki he lalo vaʻe ʻo Sīsū. He te ne hanga ʻo liliu ʻa e vai ʻoku mahi, vai ʻoku kona ke melie. Pea taumaiā naʻa ne tala, te ne tala kiate kitautolu, heʻikai ke tau laʻalaʻā maʻu pē. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho te ne lea mai ʻaki ai kiate kitautolu ʻe taʻetō ha ʻuha. Ka ko hotau ngaahi loʻimata te ne lava pē ʻo holoholoʻi. Fāmili, he pongipongi, he efiafi ni, Tuku pē muʻa ke tau ʻave fakataha ʻa ʻetau ngaahi kavenga, ngaahi ongosia, pe ko e hā e meʻa ʻoku faingataʻaʻia ai hotau loto. Kapau ʻoku mamahi hotau loto he teuaki ke tau māvae pea mo e faʻē fita ko eni, fāmili, tau ʻave kotoa pē ki he lalo vaʻe ʻo Sīsū. Taha e ngaahi talanoa naʻe manako ai ʻa e kaunanga ni heʻema kei ngāue ʻi Nuʻusila, naʻe lekooti ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi hono lekooti ʻe Sione vahe 21 veesi ʻuluaki ki he veesi hono 9. Ma faʻa talanoa maʻu pē pea mo Siosi ʻi he vahe ko eni. Pea naʻe taha e ʻuhinga ʻo ʻeku ʻomi e kaveinga ko eni, he ko e lea pē naʻe tō pea mei hono fofonga. ʻUluaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi lēsoni pea mo e ngaahi fakakaukau mālie ʻi he talanoa ko eni. Ko e talanoa eni hili e toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mei faʻitoka. ʻAʻahi atu ʻa Mele Makitaline kae ʻumaʻā e kau ʻaposetolo ʻo vakai ki faʻitoka, ki he faʻitoka naʻe telio ai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke nau ʻilo ia ki ai. Ko e maka ne tekaʻi ʻo maluʻi ʻaki ʻa e matapā, kuo ngaue ia, kuo ava ia. Pea nau vakai ki faʻitoka, ko e kofu naʻe kofu ʻaki ʻa e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai te nau ʻilo ia. Pea ko e talanoa ko hono ngaahi lēsoni, ʻoku faingofua pē ke hoko ke tau toe foki pē ki hotau ngaahi ʻulungaanga motuʻa, he pulia ha taha naʻe fai ki ai ha falalaʻanga. Mahalo kuo aʻusia pē he tokolahi e ngaahi ngāueʻanga, ko ʻene ʻi ai pē pule, kau pule ʻoku tau fakamātoato hono fai e ngāue. Pea kapau ʻe ʻikai ke ʻi ai e pule, mahalo ʻoku tau kiʻi mamio atu pea mo takitaha fai pē ʻene kiʻi meʻa. Pea telia naʻa ko e ʻaho eni ʻoku pulia atu ai ʻa e faʻē fita ni meiate kitautolu fāmili. Pea tau fakakaukau ha taimi ke tau takitaha fai hono loto. He naʻe tōʻonga e faʻē fita ni kiate kitautolu, pea feilaulauʻi ʻene moʻui, ke ne fafanga ʻaki kitautolu ʻa e ngaahi akonaki fakafaʻē. He naʻe pehē pē ʻa e ʻulungaanga ko eni ʻo e kau ʻaposetolo. Talamai ʻi he tohi ʻa Ngāue vahe 21, ko Pita mo Tōmasi, Nātaniela pea mo e ongo foha ʻo Sēpeti, pea mo ʻena ongo ākonga ʻe ua. Naʻe talaange ʻe Pita kiate kinautolu, te u ʻalu au ʻo toutai. Hili e pekia ʻa Sīsū, pea ne toetuʻu, pea hā ki he kau ākonga, pea fakaʻekea ai ʻe Tōmasi ʻoku ʻikai ke tui ia ki he toetuʻu ʻa Sīsū. Pea hili pē ʻenau fakataha ko ia mo e hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻaliʻali ʻa e mata ʻo e faʻo, pea mo e mata ʻo e tao, ke fakamoʻoniʻi ki he ʻaposetolo ko eni kuo toetuʻu moʻoni ʻa Sīsū. Pea hili pē ʻenau fakatahaʻanga ko ia, talaange ʻe Pita ia, te u foki au ia ʻo toutai. Pea toe ʻi ai mo e foʻi toko ono kehe ia. Naʻa nau fakakaukau tatau pē pea mo e ʻaposetolo ko eni ko Pita ke nau foki kinautolu ʻo toutai. ʻIkai ke u maʻu lelei pe ko e hā hono ʻuhinga naʻe fai ai ʻa e fokotuʻutuʻu ngāue ko ena ʻa Pita. ʻIkai ke talanoa e folofola pe ko e hā hono ʻuhinga. Ka ʻoku malava pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ko e meʻa eni naʻe moʻui, ko e meʻa eni naʻe ngāue, ko e meʻa eni naʻe nofo ai ʻa e ʻaposetolo, ʻI kimuʻa pea ne hoko ko e ʻaposetolo hono ui ia ʻe Sīsū Kalaisi, ko e tangata toutai pē foki ʻa Saimone Pita. Ka naʻa ne manako pē ke toe foki ia ki he ngāue pe ko e ʻulungaanga pe ko e moʻui naʻe ʻuluaki ʻi ai. Ka ʻoku hā he talanoa naʻa nau ʻalu poʻuli e kau tangata ko eni ʻo fai ʻenau toutai mo e meʻa ko ē naʻa nau anga maheni ki ai. ʻOku tui pē naʻa nau pōlepole he pō ko eni. Mahalo pē naʻa nau feʻauʻauhi pe ko hai poto taha ʻi he toutai. Ka naʻa nau feinga ʻi he pō ko eni ʻo maʻa mai e ʻaho, naʻe maʻu ʻenau mataʻi ika ʻe foʻi noa pē. Hala ʻatā. Ko e meʻa ē naʻa nau anga ai. Naʻa nau ʻosi poto lelei hono haʻi e mātaʻu, naʻa nau ʻosi poto lelei hono fakamounu ʻenau mātaʻu, poto lelei hono lī e kupenga. He ko e meʻa naʻa nau nofo ai. Ko e meʻa naʻa nau moʻui ʻaki. Kae fakaofo, pongipongi ko eni, hā atu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kau tama, maʻu ha ika. Kau tama, maʻu ha meʻa. Hanga ʻe Sīsū ʻo poleʻi ʻa e meʻa ko ē naʻa nau anga ai. Hanga ʻe Sīsū ʻo poleʻi ʻa e poto ko ē mo e meʻa ko ē naʻa nau pōlepole ai. ʻAho e pō. Hala ʻatā. Kae hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi ʻa e talanoa ko eni, pea mo e talanoa naʻa ma faʻa talanoa ai pea mo Siosiʻana. Talamai ʻe Siosiʻana, Faifekau, ko e talanoa ko eni, ko e ika ia naʻe nofo pē ia he lalo vaka. Lī nautolu ʻi he faʻahi ko ē. ʻAho, ko e poʻuli ko ia, fusi hake kupenga, hala ʻatā. Nofo pē ika ia he lalo vaka. Kae toki hanga ʻe Sīsū ʻo talaange, lī e kupenga he tafaʻaki ʻe taha. Ko ʻenau muimui pē mo ʻenau fai ki he meʻa naʻe tala atu ʻe Sīsū, toki ʻalu hake kātoa pē e kiʻi fanga ika mei lalo vaka ʻo tauhi e kupenga. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau naʻe ʻomi ʻe he kaunanga ko eni kiate au. He naʻe toki ʻā hoku mata ʻo sio ʻi he ʻaho ko ia. Tā ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke maʻu ai hanau mataʻi ika, tā ko e ʻuhinga ʻenau ʻaho ia, he naʻa nau fakafalala pē ki honau poto. Naʻa nau fakafalala pē ki honau anga maheni. Kae hili ko ia ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ia naʻe ʻi he lalo vaka pē. Ka ko e momeniti pē naʻa nau talangofua mo nau fakaongoongo ki he leʻo ʻo Sīsū Kalaisi, fiu fusi e kupenga he fonu he ika. Fāmili, ʻi he efiafi ni, tatau mai ʻa Siosiʻana ia ʻi he pō ko eni pea ko hotau pō fakaʻosi pē eni pea mo ia. Ngaahi akonaki kotoa pē naʻa ne fai maʻa kitautolu, kiʻi tuku hifo hotau poto mo hotau loto. He ʻikai maʻu ha ika ia ai. He ko e tāpuaki ʻo e moʻui ko eni, ʻoku lea fakataha pē ʻa Siosi ia pea mo Sīsū Kalaisi. Tuku ho poto he tafaʻaki ko ē, ka tau muimui ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Pea naʻe makatuʻunga heni ʻa ʻeku fakakaveinga ʻo e fakakaukau ʻo e pō ni. Tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. Ko e momeniti pē naʻe ʻilo ʻe Saimone Pita ko Sīsū ena naʻe tuʻu mai ʻi ʻuta. Ko Sīsū ē naʻa ne tala mai ke fulihi ʻenau founga toutai. Maʻu hake kotoa ko ē ika, ʻikai ke tokanga ʻa Pita ia ki ai. Hopo ʻa Pita ia ʻo lui kia Sīsū. Tukuange ʻe Pita e meʻa kotoa pē naʻa nau maʻu he pō ko ia, kae lue ia kia Sīsū. ʻIlo ʻe Pita ko e ʻaho ko ia pea mo e taimi ʻe lue ai kia Sīsū, ʻe toe maʻu pē ʻene ika ʻana ia ʻe toe lahi ange. Kapau naʻe maʻu ʻenau toutai ʻi he meʻa naʻe talaange ʻe Sīsū, ʻilo ʻe he ʻaposetolo ko Pita ia ʻe toe lahi ange ʻene ika heʻene ʻalu kia Sīsū. Tukuange e meʻa kotoa, ka ke maʻu kotoa. Naʻe tukuange ʻe Pita ʻa e meʻa kotoa pē naʻa nau maʻu, ʻa e ika ko ia. ʻIkai ke tokanga ʻa Pita ia ki he ika ko ē naʻa nau maʻu. Kae ʻalu ʻa Pita ki he tokotaha naʻa ne talaange ʻa e founga ʻe toe maʻu ai ʻa e ika. Fehifo atu ʻa Pita pea mo e kau ākonga ki ʻuta. ʻIkai ke u ʻilo he talanoa e folofola pe naʻe toe feimeʻatokoni ʻa Sīsū maʻa taha pe ʻikai. Foki atu e kau ākonga ki tahi, ki ʻuta, ʻosi mohu mai e tunu ika ʻa Sīsū. Fāmili, he pongipongi, he efiafi ni, kapau ʻe feimeʻatokoni hotau ʻOtua maʻa kitautolu, kapau ʻoku ifo e ngaahi kuki hotau ngaahi hoa mo e ngaahi kai ʻoku tau faʻa ō ki ai, huanoa ka feimeʻatokoni hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻa kitautolu. Ka ko e tala pōpoaki ia ʻo e efiafi ni, talamai ʻe Sīsū, tukuange kotoa, he te mou maʻu kotoa. Mou haʻu moutolu kiate au, he ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku tēpile ʻoku teuteu maʻa kimoutolu. Ngaahi akonaki ia ne fai ʻe Siosi ʻAna maʻaku pea mo e fāmili. Ko e ʻapi ʻoku ne ʻalu ʻo teuteu maʻa kitautolu. ʻApi ia te tau kaipola fakataha ai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe hanga ʻe Sīsū Kalaisi ʻo teuteu ʻa e feitunu ko eni. Hifo atu e kau ākonga ki ʻuta, ʻosi moho mai e tunu ia ʻa Sīsū. Ko e ika pea mo e mā. Talaange ʻe Sīsū, mou ō mai, mou ongosia ʻi he taumātaʻu. Mou ō mai, ko eni kuo u teuteu atu ʻa e meʻatokoni ni maʻa kimoutolu. Tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. Naʻe ʻi ai ha tangata koloa ia. Naʻe ʻi ai pea mo ʻene sevāniti. Ngāue lahi mo mateaki ko eni ʻa e sevāniti ko eni. Pea naʻe ʻofa lahi e tangata koloa ia ko eni he sevāniti ko eni. Teuteu ʻa e tangata koloa ia ko eni he ʻaho ʻe taha pea ne ʻilo kuo ofi ke tatau mai ʻa ʻene moʻui. Pea ko e tupunga ʻi heʻene ʻofa lahi heʻene sevāniti naʻa ne talaange ki heʻene sevāniti, ko ʻeku paʻanga ʻa ʻeku laui miliona. Ko ʻeku kā ʻa ʻeku lahi ʻaupito. Ko ʻeku ngoue ē, ko ʻeku fanga manu ē, fili pē ha meʻa ʻe taha ai maʻau. Fakakaukau lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e tangata sevāniti ko eni pe fili ki he paʻanga, pe te ne fili e kā, pe te ne fili e fanga monumanu, pe te ne fili e ngoueʻanga. Kae faifai pea aʻu ki he momeniti fakaʻosi naʻe fai ai he sevāniti ko eni ʻene fili pea mo ʻene tuʻutuʻuni, naʻa ne talaange leva ki hono ʻeiki, mālō, Mālō ʻaupito hoʻo ʻofa. Mālō ʻomi ke u fai e fili. Ka ko ʻeku fili ʻe anga peheni. Te u fili pē au ke u maʻu koe. ʻIkai ke u fili au ki he paʻanga, ʻikai ke u fili au ki he koloa, ʻikai ke u fili au ki ho ngoue, ʻikai ke u fili au ki he faama, te u fili pē au ke u maʻu pē koe. Pea ko e fili fakapotopoto naʻe fai ʻe he sevāniti ko eni. He ko ʻene maʻu pē e tangata maʻu koloa, ko ʻene maʻu kātoa ia ʻa ʻene koloa. Fāmili, ʻi he efiafi ni, tatau mai ʻetau faʻē fita ni. Tukuange kotoa, ka ke maʻu kotoa. Ko e taimi pē ʻoku tau tukuange ai hotau loto, tukuange ai e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e māmani ko eni, ka tau ʻalu kia Sīsū, ko ʻetau maʻu pē ʻa Sīsū, ko ʻetau maʻu kotoa ia e ngaahi meʻa. Kau ai e ngaahi akonaki, kau ai e ngaahi fakahinohino kotoa pē naʻe fai ʻe Siosiʻana maʻa kitautolu. Teuteu ʻe Sīsū ʻa ʻene meʻatokoni pea mo ʻene kau ākonga, pea ʻoku pehē pē ʻene teuteu ʻa e ʻapi maʻa kitautolu. ʻAmanaki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e ʻapi kuo ne teuteu, ke tau kau fakataha ai pea mo e ʻapi. ʻAlu ʻa Siosiʻana ki hono nofoʻanga talitali, ke tau kau fakataha mo ia ʻi he ʻaho te ne toe foki mai ai. Siosiʻana, mau ʻofa atu. Folau ā muʻomuʻa. Pea ke talitali mai ʻi he hala fononga, ka mau toki muimui atu. Fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili, mo kitautolu kotoa he pō ni. ʻĒmeni. 255 ʻo e himi, ke tau hiva tuku ai. Ko e fiefia ʻo ka ʻosi ʻa e ngāue. ʻE ʻi ai ha fiefia lahi fau ʻo ka ʻosi ʻa e ngāue, pea kātoa mai ki ʻapi ʻa e kau ngāue he ngoue, ʻe lahi ʻa e fiefia ka fakataha ki ʻapi. Fiefia taʻehaʻila kau ngāue mei māmani. Veesi hono tolu, veesi fakaʻosi ia. Haohaoa e fiefia ʻe fai, nofo taloni masani, ʻapi kuo teuteu ʻe Sīsū, Selusalema foʻou. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia mo kitautolu ʻi he pō ni, kae ʻoua kuo fakaʻosi hotau fatongia ki he Siosiʻana ʻapongipongi na. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi hono fakatapua mei he tuʻunga ni. ʻOku ou fakamālō heni ki he faifekau pea mo e siasi ʻi he taufetongi ʻa e fatongia lotu ʻo e houa, ʻo e efiafi ko eni. Ko ia ʻikai te u toe fakalōloa, ko e fakamālō pē ki he siasi, mālō ʻa e maʻu koloa, kuo maʻu koloaʻia, pea pehē foki ki he fāmili hono kotoa. Toe pē ʻa e miniti ʻe 5, pea fononga atu ʻa Siaosi. Kuo tatali mai ʻene kau pule mei hē ke ʻave ʻa Siaosi. Ka ko koe ʻoku ke fie feʻiloaki, miniti pē 5 mei heni, pea tukuange ki he kau fefine ko ena ʻoku nau foki mai. Mālō. Kātaki fakamolemole pē, ka ke ka fononga atu, ʻoku ʻi ai ʻa e vai māfana pē ʻi tuʻa hē, ka ʻoku ke fiemaʻu ha vai māfana, pea ke fou atu pē he ʻoku tali mai ʻa e kau meʻa mo e meʻa ke ke fakamāmālohi, ka ke toki fononga atu. Mālō. Just a little bit, come down.